Mwicare Imana bamugisha. Mwicare. Ariko tuzoja mu ijuru. Mukamara Imana amashimishe cyane. Mbabazi Imana iramundekera ako kazi namwumva je nzamwita huruma. Huruma Niko namwe nijyo muzi. nijyo tuzi. Iwe akambwira ngo rego ngo ijya Mbabazi. Huruma se mwe ndimwumva ko ari keza. Ni keza. Niwe Mbabazi. Ariko ikizungu Mbabazi. Kumwita iryo zina nabwiye Imana ndavuga ngo Mana ngirira Imbabazi umundekere. Imundekere nyine iranezeza. Imana ihabwe icubahiro. Iranishura. Bwana sifiwe. Ndarondogoye bampaye umwanya muto. Ngiye kurangiza. Bwana sifiwe. Ndashima Imana yabanye nawe yatabahereje Imana. Haleluya. Haleluya. Imana baheze umugisha. Taragira icyo mvuga. Abana nibahaguruke. Nibahaguruke. Ririmba karimbo kavuga ngo ibihe byangezeho bintera kwiheba. Nareba imbere yanjye kabona umwijima. Ngaho ririmba. Yes. Aiwe akirindirimbo we ibihe byangezeho bintera kwiheba kareba imbere yaje kabona umwijima niko kubwira ubwoba gataka cyane mwamiko wambwiye ko utazansigaje nyine we mwamiko wambwiye ko utazansigaje nyine we ibihe byangezeho bintera kwiheba kareba imbere yaje kabona umwijima niko kubwira ubwoba gataka cyane mwamiko wambwiye ko utazansigaje nyine Besurihe Yesurihe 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 Geraho shobewe Chistiteke niko kuvijwi giwe Rimbwira riti uru rugendo kwawe nije warutangije ninatuza rusohosa amahoro Guwete kumugongo wanje tachuzaba Guwete kumugongo wanje tachuzaba Guwete kumugongo wanje tachuzaba Guwete kumugongo wanje tachuzaba Urariswe tachuzaba Guwete kumugongo wanje tachuzaba Urariswe tachuzaba Uwete kumugongo wanje tachuzaba Imana baheze umugisha. Bwana asifiwe sana. Mumfashe gusoma. Ndasoma gusa musome Zaburi 180. Nasoma Zaburi 118 no kuri 5. Urasoma umurongo wa 5 n'uwa 6. Urasoma imirongo 2 gusa. Zaburi 118. Urasoma gusa umurongo wa 5 n'uwa 6. Mirongo 2 gusa. Biravuze ngo ubwo nari mu mubabaro nambaje Uwiteka
Uwiteka aranyitaba anshira ahantu hagari. Uwiteka ari mu ruhande rwanje, sinzatinya umuntu yabasha kuntwara iki. Amen. Amen. Subira hepfo gato. Kuri 7. Uwiteka ari mu ruhande rwanje, arantabara. Nico gituma nzabona ico nshaka, ico shakira abanzi banje. Amen. Amen. Imana guheza umugisha. Bwana sifiwe. Tunejejwe no gushima Imana kuzizikora. Imana ihabwe icyubahiro. Shimiye abantu batwitabye. Imana ibaheze umugisha. Ko ndabareba kanezerwa. Ko numva ibyishimo, ndeba abantu barahagaze, abandi ni benshi mwatwitabye. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Bwana sifiwe. Turashimira itorero Karmeli. Mubarikiwe sana. Imana yoheze umugisha. Umushumba nawe mukorana mwese. Mwemeye kugira ngo muduheze iki gitaramo. Imana ibahoze umugisha. Bwana sifiwe. Turashimira umwungeri wa Mbabazi, Bishop Rushika. Imana iguheze umugisha. Kugira ngo Mbabazi agera aha harimo uruhare rwawe. Ndagushimiye. Kandi cyantangaje cyane nuko utaretse, ndazi neza kuwa Mungu tuzoba turi iwawe, ariko urabizirikana, uraza ngo reka ube muri iki gitaramo nuko ari umwana wawe. Imana yamujije guheza umugisha. Ndashimira umuvuga butumwa. Imana iguhe umugisha. Uradukunda kandi natwe turagukunda, urabizi n'abana baje. Bwana sifiwe. Ndagushimiye cyane kugira ngo uze urare ku ijoro, utubwiye ijambo ryiza riraduhumurije. Imana iguheze umugisha. Bwana sifiwe. Turashimira abavuga butumwa, Reverend Amayizi, ubarikiwe sana. Wari wagize ibibazo, twarabibonye twese, biratubabaza kandi wabuze ukunda, ariko Imana yarakwihanganishije. Icyo yagushizemo nicyo hawe ugenda utubwira, natwe tuzakizirikana. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ndashimira Koffi. Imana iguheze umugisha. Wagize neza. Uzushigikira abandi, nawe uzobona abagushigikira. Washigikiye Mbabazi cyane, ubishiramo uruhare. Imana iguhe umugisha. Ndashimira Patrick. Yanyava haje Bugande mbere y'abandi, bari bafatikanyije na Koffi we akaba afite igikorane, ariko aragenda aramusanga, barabana i Bugande. Imana iguheze umugisha. Yeme sinorondogora, ni benshi inzi yuko mwese muri inshuti za Mbabazi, kandi iyo mubaye inshuti za Mbabazi muri inshuti zanje. Imana ibaheze umugisha. Bwana asifiwe. Shimiye abaririmbyi bose ko bararirimba, umwe yaririmba nkabona ni wawe, nikagira ngo yaguma ngo aririmba undi yahaguruka kanezerwa. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Bwana asifiwe. Reka shima Imana kubwa Mbabazi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mbabazi n'umwana wanje wa 4. Mbabazi, Bwana asifiwe. Ndashima Imana ko ageze kuri urwego. Mvuga akarimbo kavuga ngo ibihe byangezeho bintera kwiheba. Ubona mfite ababana bangana gutya, hari abantu twatandukanye mbere ntibazi ko mbafite. Mbabazi yabonetse ku munota wa nyuma. Imana iramumpa kandi mumpera isezerano. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yarageze nawe, yari yararwaye benuku, nari maze kubura abagenzi be 3 imbere ye, nawe ararwara. Bose nzani ku munsi umwe namujanye mu ikanisa, barambwira umupasiteri wari uhagarikiye aravuga ngo twinginga Imana ngo imurekere uyu mwana. Bwana asifiwe. Imana ya Israeli irumva iramundekera. Tuzamura icubahiro cy'Imana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Mbabazi Imana iramundekera ako kazina mwumva je nzamwita huruma. Huruma Niko namwe niryo niryo tuzi. Iwe akambwira ngo rego ngo ijya Mbabazi. Huruma se mwe ntimwumva ko ari keza? Ni keza. Niwe Mbabazi. Ariko ikizungu Mbabazi. Kumwita iryo zina nabwiye Imana ndavuga ngo Mana ngirira imbabazi umundekere. Imundekere nyine iranezeza. Imana ihabwe icubahiro. Iranishura. Bwana sifiwe. Ndarondogoye bampaye umwanya muto. Ngiye kurangiza. Bwana sifiwe. Ndashima Imana yabanye nawe. Yatangiye kuririmba ari umwana muto. Muto atamenya no kuvuga. Araruhamenya kuvuga. Araririmba. Ndibuka yagaza kurikira se. Ahagiye hose mu gikorane twari dufite. Mbabazi yabaga muri ruhande. Bwana sifiwe. Kwari kugira ngo azosigare ari umutsimbura. Bwana sifiwe. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Mbabazi atangira aririmba kugeza kuri urugwego agezeho. Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana yamukijije. Mwarabimenye mwese yararwaye. Twari dufite kuvuga ngo tuzogira igikorane cyo gushima. Reka mbe nshimye bukeya. Bwana sifiwe. Yararwaye cyane ariko Imana iramukiza. Imana ya Isiraheli ihabwe icubahiro. Bwana sifiwe. Agira ingenzi. Ngira umutwaro we. Ngira umutwaro wa Mbabazi. Iyo asohotse mu nzu azasanga hasohokanye nanje. Kagira ngasigarana umutwaro we iyo agiye. Bwana sifiwe. Imana ishimwe izijana nawe yagiye ikongera ikagarukana nawe. Imana ya Isiraheli ihabwe icubahiro. Ndashimye cyane. Ubu nishimye Imana kubw'uyu mushikiwe. Nta kindi cyamuzanye. Nta kindi yazanywe gusa ngo aje gutarama muri iki gitaramo. Ndashimye Imana yamuyoboye kamushitsa amahoro. Imana ya Isiraheli ihabwe icubahiro. Bwana sifiwe. Ndatinze nzongera nshime sinzaceceka sinzatuza kugeza igihe Yerusalemu niko umwanditsi yavuze ngo azahindurira amashimwe. Tuzamura icubahiro cy'Imana. Haleluya. Imana ya Isiraheli ihabwe icubahiro. Amen. Tubakomera amashyi menshi cyane abika hasi. Mbabazi Mana umwezi umugisha. Baza yaragwaye none yarakize ijosi ryaraje. Mana nigitangaza kabisa. Bazi uko yakazapima nk'ibiro nka 30 gutya. Ariko je wundi tujane nawe yamakira ararya. None je wundi yarabyibushe. Kandi ameze neza. Mana ugumugisha papa. Mama Mbabazi Imana imumugisha. Sema amen. Yemwe timwonyikiriza sema amen. Ingambo Pastor washana kugira ngo mube abataka. Mwebwe muzamukena kuri gatanu. Abangabo kubarikiriza mu gaceceka. Sema amen. Aho sema amen. Twikiriza twese sasa sema amen. Hari kintu ngiye gukora kimwe tavuganye na Revera. Ariko kandi aranshigikira. Tumona Mbabazi ibintu ni faranga. Ukuntekereje nabi Revera. Sintekereje neza. Mbabazi ibibyuma byose murebye hari ibintu yongereyemo. Abavuga butumwa Bishop Ndiyorara
cyubahiro. Hallelujah, hallelujah. Zamura ikiganza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Talapa. Ariko Mana aramubwira ngo barebe kirato coba carasigaye. Ngo barewe n'amandiko mu gatondo kare. Babyuke bacoza gusa munsi. Bacogereza imbere y'inzu. Imbere y'inzu gusa. Umuntu ari amata aboneke. Sema haleluya. Hari umuntu yamwandikiye ufite agahinda k'akazi. Turavugana na uwo muntu. Hari umuntu wamuhamagaye wasigaye. Ni uhavuye Costa Pepas. Kalo. Oh, pour des turakunda gukora tuvugane nawe. Simikebe biragenda neza. Imana yamubwiye kandi bizoto. Nuko. Holes. Bwana ziviwe. Tapa sopa. Twatwinjiye mu gitaramo mpagarikiye. Niko kabyari bigenze. Kandi nije ufite gahunda ariko katugiye kongera bukeye. Hari kibazo revera. Ije nawe urabizi ko kandi nundi wese urebe ko naje nsino kwica gahunda. Siko imeze. Kandi aya abantu batarakora bafite gukora ntiburaca aracari saa 10 n'iminota 40 ntiburaca kandi tugakubita umukunga muto twinginga Imana hari bazategereza ngo barebe uko bigenda tukazuranga uhaguruka winginga Imana mu bantu bari boroshe mfite umwana wa mbere kuva kuwa gatatu kuwa mbere twari mu barazo nije wagarikiye kuwa kabiri ndangiye kwa pastor byishimo pastor ukunda beshe niyo narindi yarampamagaye kuntu mvuga butumwa yari iwacu ndavuga tereka ngenda namenye kuko bayiri karabandi batatse nari nagira rugu najije kwataka kwa byishimo kuwa gatatu nari mu gatatu namandarayo kugaza none sindata kandi umugore agiye mwivuga butumwa Abana nibo bafite. Twagabuye yazamutse bwageza aransiga mu nzu abana mbasigira Yesu. Ejo tuzo turi kuri kadezi wacu tungana afite igiterane twaramubwiye ngo tiwotaramaninga Mbabazi afite igitaramo kuri Agape uzobugwanyije Agape none ngo bagikore kuwa gatandatu kirangi kuko kuwa gatandatu Mbabazi ejo ntazoterana kugira ngo ninga tuzoje guserebra twese turi kumwe tungana remera mu kandi kanya nije wagarikira saa kendi wacu ninga tuzoba turi wana twavuze ko mu gitondo tutazosengera kuri kadezi tuzoza gutegura tuwa ya nimugoroba uko twatekereje nawe timwumva ko narindusha ariko ko ndumva ameze neza none tugiye gutarama iyo yeme kandi gutarangara kurije bavuze neza sinongere no murongo Imana ifate nabi ikwire kumfata neza nubona ngo nambaye ishati ugira ishari yereka kugira ishari ibintu narabiruhiye sama haleluya narabisengeye nawe uhagura kusenga ureke kuranga dutarame nubona umuntu yasinze Rwanda rwawe umubwira ati kango kutara mube maso tugiye gute ntimumushaganyo mureke wenyine yibwiriza umubwira ati umutima kubwira ati reka ntarame gira icyo ntazi none sabugiye kongeraho gatoya dutarame abari online mutarame turanga ube maso akanya gato turebe Imana yo kora Imana ikomeze bagenza turanga sabu kwaro turanze papa Imana yacu n'umuganga we baba sariye nabo kabo Imana yacu n'umuganga w'ibihe imenya byose n'ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye turi Imana namwe kandi we biraguca ukuboko kw'iburyo turebe nawe hari ibyo yakugeneye kandi umuntu wese uve ifubira imfura kuba bina beza oya taro
butoni yuzuye urukundo n'imbabazi oya oya narobanura yuzuye urukundo n'imbabazi oya oya narobanura ku butoni yuzuye urukundo n'imbabazi oya oya narobanura ku butoni yuzuye urukundo n'imbabazi Imana yacu n'umuganga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo Mana vamos. Yame. Mukomere ijambo ry'Imana amashimashe cyane. Mukomere ijambo ry'Imana amashimashe cyane. Mana bamugisha ndaje. Bwana asifiwe. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Amen. Sema haleluya. Hallelujah. Sema ni haleluya. Hallelujah. Gutaransirindwe. Sore kino gihugu cy'u Burundi umugisha.
umuntu uzavuga Burundi nawe azaba ntabwenge afite. Twebwe Barundi niba amahoro natwe abayiteranje tuzaba amahoro. Umuntu uzamuka gusakama mvuga ibintu ahantu utunge abana n'umugore tekereza cyase mugani wa reve ariko twe tukagisabira amahoro. Sema haleluya. Haleluya. Imana ikigire neza ikigusha mu imvura. Imana irinda abayobozi indongozi. Imana irinda abarundi. Imana kino gihugu ikigwiza krize zose ziri muno kino gihugu Imana izirangiza teze igihugu imbere. Siko bimeze uko murabihawe dusangere igitoro kiboneke ibintu byose biboneke. Imana Israel kino gihugu kigire neza nikigira neza zoja muri Amerika zorusha. Nikigira neza zoja muri Amerika zorusha. Tuzamurigaza turangiza mbere kintu tugiye gukora du zamura ikiganza cyane na Haleluya. ufata za microphone mwebwe dutere haleluya. Burundi Imana ibugire neza. Tuzamura ikiganza yemwe nawe zamura ikiganza nawe usigaye zamura tiwoba amahoro Uburundi budafite amahoro tiworyamika abana mu nzu ngasi nta mahoro ahari mpamvu twabasize nuko hari amahoro. Tuzamura ibiganza haleluya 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 haleluya. Tuzamura ibiganza. Amen. Imana turindira umukuru w'igihugu n'ingabo zose. Imana irinda imipaka. Imana irinda abarundi. Imana ibaho umutungo izamure ekonomi. Tuzamura ibiganza. Timwumva ariko jewe nabiha. Haleluya. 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 Mwuka bari Imana amashimashe cyane. Imana bahamugisha. Nagarikiye kundagira ngo zamuke ngagaruka. Ku mpamvu nyine zo guhagarikira ariko ndabyishimiye cyane kandi byose ndabikora neza. Abagabo bavuze ngo bagiye gutaramira Imana gato mu minota mike. Bavuze ni Imana irangiza bicane. Nta muntu no ku iminota 2 tuyife. Oya. 2 nta kibazo. Ukubita gato iminota 2 nimurangiza mwica. Papa turabacurangira papa. Baba yakuwe.
mwicare Imana bamugisha mwicare ariko tuzoja mu ijuru mwokamara Imana amashyi menshi cyane
Bwana sifiwe. Haleluya. Imana baheze umugisha. Mumeze neza murishaye. Mwaduhaye akanya Imana baheze umugisha. Ugiye kutwongeraga waduhaye bukeye. Waduhaye bukeye. None uratwongera dusengera umuntu waduhaye icyifuzo ugwajije umwana n'umugore. Waduhaye bukeye wihangane. Nimuze dufatikanye. Bwana sifiwe. Nimba mutamudupinga dufatikanye na. Cyangwa imba mwapinze mwisho. Takibazo. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Tugiye kandi kumanuka buke gutya. Dusengere umuntu waduhaye icyifuzo. Agwajije umugore n'umwana. Tumusengere kubera ko Mbabazi yatugiriye neza. Imana imweze umugisha. Turagushimiye kuko wadutumiye. Natwe tuzagutumira. Imana iguheze umugisha. Turanga papa. Mwenga bamanuka muva aho twegera abantu. Dusengere icyo cyifuzo gusa.